الحمد لله. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хирал диналъул вацал. РакӀ-ракӀалъ цебесеб иргаялда баркулеб буго нужеда гьаб хирияб нилъер муъминзабазул гӀидалъул къо-рузман къо. Гьединго тӀаде щвараб гьаб ШагӀбан моцӀ. Аллагьас нилъеда баракат лъезабеги, лъикӀ гӀамалал, Аллагь разиял гӀамалал гьаризе Аллагьас тавфикъ кьеги. Нилъее тӀаде баракаталдалъун, рахӀматаздалъун, цинги тӀаде Рамазан моцӀги гьоркьоса чи камичӀого нилъее тӀаде бачӀулевлъун батаги. Хадуб цо кӀиго рагӀи абила, гьаб заманаялъ хасго кинаниги цинги интернеталдаги, телевизоралдаги, гӀадамазда гьоркьобги киса-кего тӀибитӀун бугеб, цинги гӀадамаз жиндир хӀакъалъулъ бицунеб бугеб, цинги гьеб тӀаде дуниялалдаго тӀибитӀулеб бугеб унтиялъулги, гьелда релълъарал цогидалги балагь-къварилъабазулги хӀакъалъулъ. Гьанже Аллагьасдаги божулев, аварагасдаги божулев, цинги муъминчи, бусурманчи, кинаб букӀине кколеб бусурманчиясул позицияха? Щиб гьаб дуниялалда тӀад щиб лъугьа-бахъулеб бугонаниги, кутакалда гьарзаго, жинде тӀаде нигӀматал рещтӀун, сах-саламатго лъикӀ вугонаниги, балагь-къварилъиялда, цинги унтиялда, щокълъиялда чи вугонаниги, кинаб хӀал букӀине кколеб бусурманчиясул? Муъминчи кинаб хӀисабалда вукӀине кколеб? Аварагас хӀадисалда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, муъминчиясул гӀажаибаб хӀал бугила. ГӀажаибаб хӀал бугила муъминчиясул. Кинабниги муъминчи жинда жанив вукӀунеб иш, жинда жанив вукӀунеб хӀал, кинабниги гьеб бугила муъминчиясе лъикӀлъилъун. Жинда жаниса пайда босизе, жиндие гьеб дуниялалъул рокъоги ахираталъул рокъоги лъикӀлъилъун букӀине Аллагьас муъминчиясе кьун бугила рес. Гьединаб цинги иш, гьединаб рес муъминчиясе гуронани тӀокӀалъ лъиениги гьечӀила. Муъминчиясде тӀаде бачӀанани, щиб букӀаниги цо къварилъи, захӀмалъи, унти, балагь, къварилъи. Гьеб къварилъиялда, гьеб балагьалда муъминчияс сабруги гьабунанани, гьеб сабру гьабиялъухъ муъминчиясе гьелда жаниб лъикӀлъи бугила. Аллагьас гьесул мунагьал ратани мунагьал чурун, гьесул даража-макъам тӀадегӀан гьабун, дуниялалъул рокъоги ахираталъул рокъоги. Муъминчияс балагь-къварилъиялда сабру гьабунанани, гьеб лъикӀлъи бугила гьелда жаниб гьесие. Гьединго муъминчиясде тӀаде бачӀанани рохел, гьарзалъи, лъикӀлъи, щиб букӀананиги лъикӀаб хӀал, гьес Аллагьасе гьелда шукруги гьабунанани, жиндир шукру загьир гьабунани Аллагьасе. Аллагьасе шукру загьир гьабиха, Аллагьас нилъее кьуралщинал нигӀматал, цинги гьел нигӀматал кьураб сундуе гӀоло нилъее гьел кьун ругел, гьеб рахъалда гьел хӀалтӀизари. Аллагьас сахлъи кьун бугонани, Аллагьасе гӀибадат гьабун, цинги Аллагьас боцӀи-мал кьун бугонани, гьелда тӀадаб закат-сахӀ бахъун, садакъа-хайрат гьабун, гьелда релълъараб цогидабгиха. Ай, шаргӀалъул нухалда, шаргӀалъ бихьизабураб хӀалалда жинца Аллагьас жиндие кьураб нигӀмат хӀалтӀизаби. Гьеб ккола хӀакъикъияб Аллагьас нилъее кьураб нигӀматалъухъ шукру гьаби. Гьединаб хӀалалда Аллагьас нилъее тӀаде лъикӀлъи, рохел, цинги щиб букӀананиги лъикӀаб хӀал тӀаде бачӀараб мехалъ, гьелъухъ шукру гьабунанани, гьебги бугила муъминчиясе лъикӀлъилъун, рохеллъун, кирилъун, мунагьал чурилъун. Гьединаб цинги рес кьун буго Аллагьас муъминчиясе. Гьеб муъминчи Аллагьасдаги божулев бусурманчиясе гуронани, гьединаб хӀалги гьечӀила абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цоги хӀадисалда абулеб буго ГӀаишатидасан, радияллагьу гӀангьа, бицараб, гьелъ аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀеханила тӀагӀун унтиялдасан. Гьеб унтиялъул хӀакъалъулъ аварагасда цӀехолеб буго, ваба, тӀагӀун унтиялдасан гӀадамазда гьоркьов гӀадамал гьалаг гьарулел, гӀадамазда гьоркьов цинги цоцазе бахун, гӀадамал гьединаб хӀалалда тӀибитӀулеб гьеб унтиялъул хӀакъалъулъ аварагасда цӀехолеб буго ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьа. Цинги аварагас бицулеб буго гьелда, гьеб бугила Аллагьасул гӀазаб. Аллагьас жиндие бокьарал чагӀазе тӀаде тӀамулеб. Аллагьасе гӀазаб кьезе бокьарав чиясе тӀаде тӀамулеб Аллагьасул гӀазаб бугила гьеб. Гьединго гьеб бугила Аллагьасул рахӀматлъунги бугила гьеб. Цо рахъалъан Аллагьасул гӀазаблъун бугила гьеб, цоги рахъалъан балагьанани, гьеб бугила Аллагьасул рахӀматлъун муъминзабазе. Муъминзабазе рахӀматлъун бугила гьеб. Щив чи вугонаниги жинде тӀаде гьединаб цинги унтаби рачӀунеб заманаялда жив цо бакӀалда вугев чи, гьев чияс гьелда сабруги гьабунанани, жив вугеб бакӀалда сабуралда цинги шаргӀалъул нухги ккун, цоги чагӀазеги зарал биччачӀого, Аллагьасдасан гьелъухъ жинде тӀаде гьеб щванани, гьелъухъ мунагьал чуриги, жиндир даража борхиги хьулалда муъминчи чӀананани, муъминчиясдаги лъалеб бугонани, Аллагьас хъвараб жо гуронани жинде тӀаде бачӀулареблъи. Гьев чиясе шагьидасулгӀан кири хъвалила Аллагьас. Кинабниги щиб букӀананиги зарал къварилъи гьал дуниялда тӀад ругел гӀадамал, инсал, жинал, киналниги гӀадамал данделъун, цоги хӀадисалда абухъе, дуе зарал гьабизе, муъминчиясе зарал гьабизейил абун, цинги киналниги дуниялда тӀад ругещила гӀадамал, жинал, инсал данделъананиги, гьезда дуе зарал гьабун бажаруларо, Аллагьас дуе хъвараб жоялдалъун гуронани. Гьаб дуниялда тӀад вугевщинав чи данделъун дуе мунфагӀат гьабизе, дуе лъикӀлъи гьабизейил абун лъугьанани, гьезда гьебги бажаруларо, Аллагьас дуе хъвараб жоялдалъун гуронани. Ай кинабниги лъикӀлъиги, кинабниги къварилъиги Аллагьасул рахъалдасан букӀин лъала муъминчиясда. Жинде тӀаде къварилъи букӀа, балагь букӀа, унти букӀа, щокълъи букӀа бачӀанани, гьелда муъминчияс сабруги гьабунанани, Аллагьас мунагьал чуриялда, даража борхиялда хьулалда живги вугонани, гьев чиясе шагьидасулгӀан кири хъвалил абулев аварагас хӀадисалда. Гьанже гьелда хурхун, кинабниги жо Аллагьасул рахъалдасан бугин, Аллагьас хъвараб бихьичӀого хутӀуларин абун, щибниги сабаб хӀалтӀизабичӀого чи вукӀайинги шаргӀалъ абуларо. Нилъеца нилъеего цӀуни-къай гьабизе ккола, Аллагьас нилъее кьурал ресал хӀалтӀизаризе ккола, унтарав чияс дару гьабизе ккола, унти тӀаде бачӀиналде жиндиего цӀодорлъи гьабизе ккола. Щайгурелъул аварагас абулев хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассалам, ТӀадегӀанав Аллагьас бижун бугила унти. Гьединго Аллагьас бижун бугила жиб-жиб унтиялде данде даруги. Гьелъ нужецайила дару хӀалтӀизабейила, сабаб хӀалтӀизабейила абулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ нилъеца нилъедаго тӀадаб гьабун, цинги сабуралда Аллагьасе тавбу гьабун гьабураб мунагьалдаса, Аллагьас кьураб цинги нигӀматазда шукру гьабун, унти бачӀани дару сабаб хӀалтӀизабун, бачӀиналдего нилъее цӀуни-къаялъе ругел сабабал хӀалтӀизарун, гьединаб хӀалалда вукӀине рекъараб букӀуна муъминчиясе. Щибниги риха-хочи гьабичӀого, цоцазе заралал гьабулеб жо гьабичӀого, цинги шаргӀалъ бихьизабураб нухги ккун, гьединаб букӀине ккола муъминчиясул, хӀакъикъа муъминчиясул хӀал. Гьелъ нилъеда тӀад ругел чагӀазги, гьаб заманалъ хасго муфтияталдасанги, цинги медицинаялъул хӀалтӀухъабаздасанги, нилъее ругел рекомендацияби, нилъее ругел цинги насихӀатал руго, гьаб заманалъ хасго гьадинаб унти щокълъи тӀубитӀулеб заманаялъ нилъеца кӀвараб нилъеего цӀодорлъи гьабизе кколила. ГӀемерал цинги халкъ гӀадамал данделъараб бакӀазде инчӀого кӀванагӀан рокъов чӀун, кӀванагӀан рацӀцӀалъиялда тӀадчӀей гьабун, цинги рацӀцӀалъи иманалъул бащалъи бугин абун буго хӀадисалда. Диналъул бащалъи бугила. Цинги кутакалда хасго гьадинаб заманаялъ жеги гӀемер цӀикӀкӀун рацӀцӀалъиялде кӀвар кьун, цинги гьадинаб хӀисабалда нилъего цӀуна-къай гьабейил абун гьадинаб цинги нилъее тӀадкъай, нилъее насихӀаталги руго. Аллагьас нилъ цӀунаги балагь къварилъиялдаса, тӀаде рачӀунел унтабаздаса, щокълъияздаса. Аллагьас нужер жамагӀаталдаги гьединго баракат лъезабеги, балагь къварилъиялдаса цӀунаги, хваразда Аллагь гурхӀаги, чӀагоязе чорхое сахлъи кьеги, халат гӀумру кьеги, щулияб иман кьеги.